Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pemirsa YouTube dimanapun saja berada, kami akan mengupas masalah adat istiadat kematian iu juo wak pitua orang upie ampiarang bayang orang mampiang padi mudo guru mati suri ilah hilang kita urak si tambolamu. Selamat menyaksikan. Membawa kami kas mamak kami di pangka kang kusutan mudo di palia upo di pandang rumah lah baisi ujuan di pangka di tengah-tengah baitu tulo. Itu kami pulang kepada mamak di pangka kang kusutan atau sampai Alah sampai penungke sepanjang imbauan penungke tadi itulah samo-samo sanie gitu mau penungke. mamak kami di pangka kusutan mudo. Tadi angka sudah mudo boleh kita gelang cak lah sama si motor layang. Kami tingkek setingkek lain. Anak kami tingkek de kami juang nak menyalakan suasa sensiki ada jauh kerja pun tapi ya ketimbau di bawah tu sama-sama kita naik. Kata sampai Lah sampai penungke sepanjang penitahan penungke tadi lah di dalam bari Jawa Labeh di lingkungan adat di Pusako. Adat lama Pusako sang jalan dayo titian batu itulah katu sawanan. Tangan pasamban penungke tadi tertumpah ke badan diri ambu. Ko ado juo nan jauh kali tunggu atau nan dake kali dapik bana baitu kotok penungke. Ndak lai diambu namanya dek karena lapi letak kambang kita tunggu jo karajo je penungke. Sekian sampah penungke. Minta pokok di mana? mamak kami yang kusta mudo tentang masalah usuas yang segi lah sama satu lah sama-sama kita langsungan. Ambo tingkek setingkek lain. Kanya ditingkek de kamu lagarang bunyi lepas cabai itu. Baso di rumah garang tanggoko ditumpu musibah. Maka datanglah kita bersama-sama. Ado dek kano bau, adan juo adoh dek kano panggia. Nak mencalekkan nasti dan suci muka jananya kepada nan tinggal, nak bak sarakah kaji kepada almarhum. Kata sampai Kalau itu kata penungke jika lagu gua dari dahan jika lah sakah dari dahan jika gua dari tampuak insyaallah pelalu sekali penungke. mamak kami di Pangkang Kustamudo. Kalau sepanjang mamak kami di Pangkang Tako, kami tingkek setingkek lain. Elok bunyi rancak upo. Nah, tak pokok kami sepatah kepada mamak di Pangkang. Kata sampai Sepanjang panitaan penungke tadi antara yang ke tengah-tengah tetabu di muku rapik tertumpah ke badan diri ambu. Jika di mana diranga lah bayak bunyi, jika dipandang lah elok rupo. Lai teracak di limbangku, lai tertenggih di pusatku. Tentangan penungke tadi minta pokok, ialah samo takandung di ketu lah namanya. Iyo juo apa itu penungke indak dapet serimpang padi batung dibalah keparaku. Indak dapet sakanda ati kanda Allah juo nan balaku. Membang garih kelapo garih nan punyo datang menyapu nama tanam datang mamuki. Lah berpulang ke rahmatullah pihak dipadu kewanakan kita. Lah putih pandang kaduya lah pulang pandang ke akhirat. Ba ada kita nan tinggal layu pakaikan kewajiban nampe. Pertama memandikan dengan ayanan suci, nang kedua mengapani jo kain putih. Nang ketiga menyumayangkan kanampe mantakan kata nana lambang karumpi na layu. Cukup jo kasai kumayannya. Giriang-giriang di tengah padang wapanto kayu kiramai kurang banyak wabalik pulang tando pemakaman lah salamat. Badinan sekarang ikut kini. Ikutnya adat silamati. Iyo bakajikan sekulimah jodohnya. Babacokan Fatihah balapakan ayat Al-Quran kita hadiahkan palonyo kepada beliau nan terlalu pada kita. Dari sampik dapat lapang dari barik dapat ringan, awih dapat sajuk dapat yo beliau nyamat serbu andane. Bainan sekarang ikut kini. Dek karena api lah mulai taliak, kumayan lah mulai baka, anak wasimpani je doa penungke. Sekian sambah penungke. sepanjang penyampaian mamak kami yang Kustamudo di Pangka tentang masalah penyembahan pandoan. Bak pituah mamak juo baserong kain kanari baselendang jobanang suto muju sepanjang hari malang satijok mato talang sarupun dalam para orang ambil junjuang siria malang tak dapat orang tulak muju tak dapat orang lain iyolah malang tibo di beliau ladang sudah suto diampai padi sarato jobandanya gadang sudah bilang sampai pai sarato jobandanya bak pituah mamak juo kuladi di buah tampe buahnya nambah jamuari. Kalau almarhum lah diantam pada tampe ini anak yang tinggal lagi 12 hari. Dek hari nambah tio, dek malam nama bilang.
7 hari 7 malam pada hari ini. Mengaji sepatah, doa sekelimah. Itulah di padang pada mak di pangka. Kata sampai. Kalau begitu kata panungke, itulah kata sebenarnya. Bagaimana sekarang ikut kini? Kita sarahnya ke guru di ujung lah panungke ya. Mamin kan gitu lah.